والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد يدعو له. صدق صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muslimin muslimat sidang penutung yang dikasihi semua, marilah sama-sama kita mengakak ketakwaan kita kepada Allah dan juga akak kesyukuran kita kepada Allah. Setinggi-tinggilah hari-hari kepada Allah Taala terhadap takwa kepada Allah dan syukurlah kepada Allah. Semoga-moga kita masuk dalam orang sifat muttaqin, sifat orang bertakwa kepada Allah, dan juga kita termasuk dalam golongan orang syakirin, orang yang syukur terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga adalah perkara syukur ni ibu bapa, dan adalah paling besar, paling tinggi darjat sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalil setengah daripadanya boleh kata syukur ni tinggi ibu bapa, penutung dikasihi semua, ialah bila kita kembali kepada akhirat nanti, dan lepas daripada alam kubur, tubik pada alam mahsyar, dan juga kita menuju kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian tatkala bila kita seorang hamba Allah Taala boleh akan masuk syurga nanti, kemudian Allah Taala duk cerita. Dah, kalimah syukur ni tak akan habis lagi kita duk terima kasih kepada Allah Taala. Ya tak serupa dengan kalimah sabar, dah, kalimah zahid, kalimah takwa ni ya habis kat kita mati. Dah, bila kita mati pak tu, tak dak dah, sebab orang panggil takwa ni ibarat pada buat benda dia suruh, kita tinggal benda dia larang. Kemudian bila kita pejam mata, ya tak dak lah tu, muka orang panggil tak boleh buat gapo dah. Suk sekat tu lah. Di sini kita mengerti kata penutung dikasihi semua. Nah, nak royak kata kita nak buat gapo, nak buat amal gapo, buatlah semasa kau nyawa belum Tuhan ambil lagi ni. Pak, bila Tuhan pejam mata, pak, tak leh nak buat gapo dah. Ibarat takwa, benda hok dia suruh kita buat, benda dia larang kita tinggal, tak ada apa, habis lah. Sabar ni ibarat mengerah nafsu. Mengerah nafsu kita, mengerasi diri kita daripada perkara yang Allah Taala larang. Dan kita boleh sabar daripada perkara benda Tuhan suruh. Tapi dalam syurga tak ada dah. Zahid ni orang panggil ibarat benci pada dunia. Kemudian bila kita masuk ke dalam syurga, tak ada dah dunia. Nah, tak ada dah dunia, benci apa lagi dah. Sebab tu orang panggil, baiklah zahid, baiklah takwa, baiklah syukur, baiklah kita kata apa nama ni, sabar, ini dikatakan maksud li ghairihi. Adapun dikatakan syukur ni adalah orang panggil maksud li zatihi. Nah, tempat kita nak temocok yang paling besar sekali adalah syukur. Ha, dia sampai dalam syurga, ya tak habis. Dalil boleh kata syukur tak habis dalam syurga, penutung. Nah, nak royak katanya, bila kita masuk gi dalam syurga, Tuhan duk cerita dah. Padahal tak ada masuk lagi, tapi Tuhan duk royak dah. Ini nak menunjuk kata syurga yang telah ada dah pada masa lah ni. Nah, syurga yang telah ada dah siap pada masa lah ni. Dalilnya Tuhan kata, "Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin." Wa akhiru da'wahum, Kesudahe lah ore duk dale syurgo tu, duk ucak alhamdulillah, duk syukur terimo kasih Tuhe tak habih-habih lagi. Allah, penonton yang dikasihi semua deh, yang duk di mano sajo, baiklah Naro, Taning, Jala, Malaysia, apo supo lah. Ingatlah kelimoh syukur terimo kasih ni tinggi darjat dio. Sapa dale syurgo tak habih lagi. Oleh demikie tu, ambo serulah kepado penonton semuo, termasuklah ambo dan jugo deh, apo namo, adik-adik lai san kito, apo namo, mak kito lagi, syarih kito dan jugo salah sore babo Cino Faruk kito, samo-samolah kito akak ketakwaan kito kepado Allah Taala wi ko sehari tamboh, dan jugo akak kesyukure kito kepado Allah, ko tinggi, ko tamboh darjat sisi Allah Taala, ko banyok syukur. Mudoh-mudohe kito masuklah golonge ore adolah masuk dale takwa denge Allah dan syukur kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Penonton yang dikasihi semuo, pete ning tu adolah luar kebiasoe sikik. Di dale tepak babo Cino Faruk kito ni kebiasoe piyo ning paksa pukul 5 ning, pukul 4.30 ning, yo tak dok buak ไลฟ์สด lah. Tapi apo sebab buleh pete ning tu ado ไลฟ์สด? Deh, ado pulo apo namo ni, menyampai nasihat sikik banyok daripado ambo melalui denge ไลฟ์สด hok babo Cino atau Al-Huda. Deh, untuk apo tu? Di antaronyo satu hajat yang paling besar bagi saudaro kito. Deh, iaitu ustaz kito lah. Yo duk di kampung, gapo namo, Gele Pasir, dekak nge Tok Wok. Deh, yo nok bangunke satu rumoh koloh untuk tahfiz, deh, untuk nok, apo namo ni, anok yatim dan nok jago-jago pulo ore yang banyok umur, iaitu ore tuo hok miskin, hok duk pondok tu. Jadi tigo lah. Kemudie denge tigo ni dale mete dio yo nok buak tu, deh, satu bangune pondok, namo dio yo tok namo doh Raudhatun min Riyadil Jannah. Ha, namo syurgo doh tu. Raudhatun, satu kebun. Deh, maknonyo satu kebun daripado beberapo kebun syurgo. Ha, tak dok gapo doh, keno doh molek doh namo. Sebab gapo? Yo nok ngajar tahfiz. Deh, yo nok, apo namo, nok jago anok yatim, nok jago fakir miskin. Pah setengoh pun Nabi pun doh kato doh. Nah, Nabi pun yo ado kato doh, yo kato iza, apo namo, apobilo mu lalu. Ha, deh, apobilo mu lalu kepado kebun syurgo. Ha, iza tarta'u, apobilo mu lalu gi pado kebun syurgo, farta'u. Deh, iza marartu, apobilo kamu lalu, apo namo ni, kepado kebun syurgo, Nabi kato farta'u, mu beradulah. Ha, mu beradu. Kemudie sahabat gi tanyolah, ma riyadil jannah, apokoh Rasulullah kebun syurgo? Doh suruh lalu pado kebun syurgo suruh beradu. Mako Nabi jawab kato, majalisil ilmi. Majalisil ilmi adolah majlis ilmu. Kemudie, dio buatke satu bangune tok namo Raudhatun min Riyadil Jannah, satu kebun daripado beberapo kebun syurgo. Keno doh lah. Pah kemudie nok buleh ko bangun namo tok doh. Deh, namo koloh tu tok siap belako doh. Deh, pah tu dale mete dio tu hok yo nok buaknyo bangune tu untuk nok mengajar tahfiz Al-Quran. Deh, dan lagi pulo nok jago-jago anok yatim. Dan lagi pulo nok jago pulo ore miskin, ore-ore tuo hok duk pondok tu. Ha, alik dio tu comel doh. Tapi nok buleh bangun denge keadae masalah ni tu, seolah katonyo tak dok duit pitih. Deh, duit untuk nok belanjo wak bangunge, wak beli tanoh tambung tah tu lagi tu. Jadi tak dok belanjo. Belanjo ado tak pade. Sebab tu yo wak mari duo male doh. Di Jala tu deh. Ha, melalui nge Ustaz Ki, babo Ayoh Mai dan ustaz dio sendiri. Didapatinyo duit bulehnyo. Deh, hok ibu bapok telah sokong mari wak saham. Deh, tulung kongsi masuk dale saham dio nok wak bangune tu, didapati yo royak ako kepado ambo sakni, buleh 210,000. Ha, tu yo alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, terimo kasih kepado Allah dan terimo kasih kepado mano sajo yang belanjo infak, mari tulung wak kongsi atau mari saham dale pondok dio. Ha, dale pondok Raudhatun min Riyadil Jannah. Ha, tu pado maso duo male buleh banyok tu. Kemudie yo nok pakai modalnyo lebih kure 500 tu lebih. Ha, 500,000 lebih. Arti tak leh bagi duo lagi. Mako denge tak leh bagi duo lagi tu, yo mitok tulung ambo pado pete ning melalui denge Al-Huda Channel, deh, Faruk babo Channel, melalui duo ไลฟ์สด pado pete ning, nok wi saudaro ibu bapok yang duk di mano sajo, deh, hok mano duk tengok doh, tulung cek-cek. Deh, ha, bilo tengok doh, tulung atik kito tamboh atau saham atau kongsi, wi ado atik duit kito dale ni. Tamboh-tamboh denge keadae lo ni, maklumlah bahwasonyo ibu bapok dikasihi semuo. Nah, nok buak nge caro pulok, kito tok leh nok buak doh. Nah, ke, nok caro hato sapo pun payoh jugok nok gi ke situ, nok gi ke sini. Atah jale kesenange, kesepate jale mudoh sekali. Nah, buak nge caro ไลฟ์สด. Ha, ni lah nok royak ibu bapok dikasihi semuo doh. Ha, sapo mano duk denga doh, duk tengok doh, haraplah tulung-tulung share lagi, pah kito ong gatik. Wi ado saham kito untuk di dale bino sekoloh Raudhatum min Riyadil Jannah, nah, ha, duk di Kampung Gele Pasir dekak Towok, nah, di kawasannyo Golok kito ni. Ha, begitulah di antaronyo yang mano sajo duk denga, pakak-pakak kito share dan tambohlah apo masuklah duit gatik dale ni supayo saham matuk terkongsi dale tu. Ha, begitulah apo namo ni, yang ambo royak sikit banyok, apo namo latare. Ha, dale kito mari ceramoh pado pete ni atau kito mari muzakarah pado pete ni tu, mari nok mitok pulok khairat kebaike sikit banyok kepado sedaro-sedaro muslimin muslimat, ibu bapok, pokcik-pokcik, meteh dio semuolah, hak yang duk denga tu. Haraplah kito besa hati, tulung saham tamboh dan, apo namo, dale Akobin yang ado di หน้าจอ atau ore panggil di mato kaco โทรศัพท์ ado masing-masing tu deh. Ha, tu aku ado situ kito belago nge Akobin kito masuk gi. Ha, mudoh-mudohe denge kito sedekoh 100, 200 sakni tu, deh, mako bendo tu lah akan jadi belo kito di dale dunio dan lebih-lebih lagi di dale negeri akhirat nanti. Deh, ha, begitulah penutung yang dikasihi semuo. Ha, kemudie kito nok kato lagi. Jadi kalu raso ibu bapok duk mari beraso jemu, ibu bapok duk beraso nok ngepek, nok gapo. Kalu raso ngepek pun, ngepek keno atah kito sendiri jugok. Doh ke? Sebab kito ingaklah, harto kekayae yang Tuhe bagi pado kito ni, buke hok kito. Kito tok situ dulu hok mulo-mulo. Lebih-lebih lagi ore yang kayo. Nah, kito tok situ dulu. Tengok Saidina Ali. Saidina Ali karramallahu wajhah. Yo kito maklum semuo duk denga sejaroh dio ni, yo ore susoh. Yo ore miskin. Yo ore payoh. Tapi dale keadae tu, yo bagi maso penutung. Nah, yo bagi maso nge yo ore susoh, nge yo ore payoh, duit takdok ni. Yo dekoh buleh. Yo dekoh lagu mano? Yo dekoh yo ado duit 4 kok. Nah, duit yo ado 4 kok tu penutung, ingak molek, 4 dirham. 1 dirham yo dekoh waktu male. Nah, pah 2, 3 dirham lagi. 1 dirham lagi dio sedekoh pado waktu sie hari. Nah, pah ado 2 dirham lagi, dio sedekohnyo waktu se. Maknonyo yo dekoh senyak-senyak, takdok sapo tahu. Melainke Tuhe denge Allah nge malaikat nanti nok tando. Sebab penutung yang dikasihi semuo, yang kito duk buh Akobin di dale ไลฟ์สด ni. Meh Akobin kito, oh, masuk dale hok Akobin, hok ไลฟ์สด kito ado di gambar kaco tu. Ni ore panggil dekoh nge senyak-senyak ni takdok piyo tahu ni. Walau kito buh 2,000, walaupun kito 1,000 ko, atau 500 ko, atau 20 kok ko, atau suk takdok roh 2 kok ko, buh lah, tak kiro. Tapi nok royak ikut kito bubuh, jadi takdok sapo tahu. Nah, kalu raso tahu ko Allah Taala nge malaikat. Nah, Allah Taala tu bersifat denge alim. Nah, wallahu alimun, wallahu wasi'un alim. Nah, Tuhe ni adolah sangat luah, mengetahui, amat mengetahui. Dale zahir supo. Pasal lagi malaikat tu Tuhe wi yo tahu jugok. Nah, sebab tu Tuhe kato kepado dale surah, apo namo dio kato, "Inna alaikum lahafizin." Sesungguhnyo di atah kamu ni ado ore duk jago. Ni penutung yang dikasihi semuo. Di kito ingaklah kito buat maksiat gapo sajo. Buatlah bendo baik gapo, kito ingak kito tak lepah nge mato malaikat. Sabit Nabi yo pese sengak, "Ikhlas amalaka fa innar raqiba basirun." Doh ke? Ha, ni sabitlah Nabi tu pese sangak tu. Nabi pese. Nabi kato buat amal mu ikhlas. Ikhlas, buat amalah mu apo namo ni? Buat amalah kamu denge ikhlas. Nah, ikhlas amalaka, makno ikhlas olehmu akan amalemu. Makno bersih, takdok capur nge apo-apo, tu makno ikhlas. Fa innar raqiba, kerano sungguhnyo malaikat Raqib ni. Nah, kerano sungguhnyo malaikat Raqib ni, mato gelak Tuhe, kecek mudoh-mudoh. Saisut Tuhe ni, Nabi kato, "Fa innar raqiba basirun." Kerano sungguhnyo mato gelak Tuhe ni sangat ceroh. Ceroh setaro mano nah? Sapa alik dale kito gapo niat yo tahu lagi, Tuhe wi yo tahu. Deh, ya'lamuna ma taf'alun. Yo tahu belako bare yang kamu buat gapo. Ni sabit kato kito buat amal wak gapo, tak soh duk keno co demo, tak soh duk keno royak demo. Malaikat demo tanyo tak dak roh. Sebab gapo? Kito ingat kato malaikat yo duk perhati tengok kito. Mato gelak Tuhe duk tengok kito sangat ceroh sangat. Inna alaikum lahafizin. Sesungguhnyo di atas kamu tu ado ore duk jago. Sapo dio duk jago? Namonyo kiraman katibin. Malaikat yang mulio. Yo tak make suak, yo tak make karung, yo tak make kecek. Hok Tuhe suruh jale lagu mano, lagu tu. Hok Tuhe suruh wak lagu mano, wak lagu tu. Pah kito wi 10 kok, 20 kok, 30 kok, kito tak ado keno ngepek apo. Kelik hok kito sendiri, 1000 ko. Buke kato kito wi, kito buleh ko mamak dok. Deh, kito bui sedekoh 100,000, buleh ko rojak dok. Buleh untuk diri kito. Malaikat kito kosak wi sapa pahalo demo ati. Wa ma anfaqtum min khairin fali anfusikum. Tuhe royak siap doh. Dan apo-apo akan kamu duk belanjo, min khairin, daripado bendo baik, daripado kebajike, tak ado duk kiro lah. Sedekoh wak masjid ko, sedekoh tanoh kubur ko, sedekoh wak balasoh ko, sedekoh wak bangune tahfiz ko, sedekoh untuk wak bangune anok yatim ko. Semuo tu jadi jariah belako, tak ado gi lain. Tuhe kato, fali anfusikum. Adolah bendo hok mu sedekoh jadi kebajike tu untuk dirimu. Tak ado buleh ko ore lain dok. Ha, tak ado buleh ko ore lain dok. Pasal Tuhe ni nok wi jadi yuwaf deh. Apo namo, yuwaffa ilaikum. Tuhe nok sepenuh balas e. Wa antum la tuzlamun, dan kamu tu pulok mu tak soh duk bose, Tuhe tidok zalim. Mu wi 1000, Tuhe wi gando lebih lagi. Mu wi 10 kok, Tuhe wi gando lebih lagi. Namo tak, namo Tuhe wak tak ingat pade. Dok, dok, dok. Tuhe tak zalim samo sekali. Zalim Tuhe ni ore panggil mustahil. Limoh zalim atas Allah Taala. Sabit penutup yang dikasihi semuo, kito tak ado keno selumba apo doh. Ado duit kito buk sam-sam doh. Acak-acak pun tak ado buleh ko ore lain, buleh kito, kito ingat kito sudoh. Ambo tulung menyampai yo, ambo pun selagu tu jugo doh ke. Nah, tulung menyampai yo kepado sedaro semuo, buke kato ambo pun rajin wi sedekoh. Betul jugo, mikir-mikir, tapi kito ingat mikir pun, kito bui tak ado gi lain doh, untuk diri kito sendiri jugo. Ha, penutup yang dikasihi semuo deh. Kito mari royak kisoh saat ni lagi. Jadi nok royak kato, yo sedekoh waktu male sekok. Deh, yo sedekoh pulok waktu siye sekok. Yo sedekoh pulok waktu se-se senyap-senyap. Hok Nabi kato, "As-sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi." Nabi kato bermulo sedekoh senyap-senyap ni. Ni supo kito bubuh di dale ako ben. Nah, yang kito duk tengok melalui dengan channel hok, apo namo ni, Al-Huda atau babo channel, kito tengok doh ako yang ado di gambar kaco terosak kito, kito bubuh senyap-senyap tu lah panggil. Senyap, tengok dale bank kito duit ado 2 juto. Kito ceh, ceh, ceh. Buh 5,000 jange 5 kok lah. Tak masuk tu. Tak masuk nah penutup 5 juto gi 5 kok, Allah. Ha. Buh buleh 5,000. Pah 5,000 ni buke jadi hok ore lain. Buke jadi hok dio tu, hok dio ni. Jadi hok saat ni fali anfusikum adolah bagi hok mung, yo Tuhe kato. Pah Tuhe nok sepenuh balas kito tu pulok. Buh ke dale 5,000 ni tak ado kiro lah. Sekok sapa 700. 700 tu kalu kito niat ikhlas gi molek lagi, sapa Tuhe kato, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Dan bermulo Allah Taala lah. Yudha'ifu makno ialah digando. Nah, digando hok kato 5,000 tu nok bui pahalo. Bighairi hisab, dengan tak ado kiro. Allah, penutup tu wi sungguh, wi sungguh. Doh ke? Kalu dio mula janji kelak, tak leh kiro lagi, janji muko lah atas dunio kelak belana. Doh ke? Kelak belana ke kito wak cukup syarat doh, nok goni pulok doh. Kito wak gitu, nok goni pulok doh. Tuhe asal ikhlas ngan dio, tak soh bose. Wa yudha'ifu liman yasha. Dio nok gando wi lebih lagi. Hok kito wi, so beranok sapa 10, 10 sapa 700, 700 tu, dio nok wi ngan tak ado kiro. Tapi syarat ikhlas kito keno comel. Ha, deh. Pah Nabi kato sakni, sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Jadi nok royak kato sedekoh senyak-senyak ni. Deh, sedekoh senyak-senyak ni ore panggil buleh mepade. Buleh pade, buleh memapuh. Deh, buleh memati akan kemarahe Tuhe. Allah. Ha. Kalu kecek kapung, buleh mati api nerako, tak ado apo. Kerano yo Tuhe dio, yo maroh, yo lazim yo buh nerako. Nah, Tuhe maroh. Nerako tepak gu lawe dio. Kemudie penutun, hok kito dok sedekoh doh ni, hok kito dok bui doh ni, senyak-senyak tak dok sapo dio tahu. Kemudie kalu kito niat jadi baik molek, bersih molek, tutfi'u ghadabar rabbi. Nah, adolah buleh memadamkan, buleh mematikan kemarohe Tuhe. Allah. Ni sedekoh sir. Nah, asal lagi. Pah Tuhe kato lagi. Hok sapo dio ni? Hok Saidina Ali kato. Ha, Saidina Ali lagi. Sekok lagi tu, yo sedekoh. Nah, waktu tere-tere doh. Waktu tere-tere lagu mano? Ore napok. Ore kelih. Nah, atawa kito lalu, atawa duk kawase golok, duk kawase tok wok. Atawa kito kato apo nah, duk kawase terah golok, duk kawase munduk. Dah ke? Ha, duk kawase apo namo lagi tu, kapung lale. Dah ke? Pado lah, apo namo, kok kapok. Kok pula tu malah, eh. Dah, kito malah weh, apo namo, tak panda nok mahai terosak. Nok gi jupo denga ustaz sendiri, eh. Nah, nok gi jupo tepak ponok nok wak sendiri, nok gi tengok puah hati, eh. Gi tengok, pah wi ke dio depe yo saru, wi 5,000. Atawa 3,000. Ni ore panggil wi ngatre lagu ni. Tak dok gapo. Buleh arti, pak ning ni buleh belanjo lako ni. Kito nok sedekoh, waktu tengoh hari buleh, waktu male buleh, caro sir buleh, caro tere buleh. Sabab tu, bilo Saidina Ali wak pak ni. Nah, Saidina Ali wak pak perkaro ni. Denga makno, yo dekoh, yo duit ado pak kok. Male sekok, tengoh hari sekok, dekoh senyak-senyak sekok, sekok lagi dekoh nga tere-tere. Bo yo wak lagu ni, Tuhe turun ayak. Tuhe turun ayak lagu mano? Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyah, falahum ajruhum inda rabbihim, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tu ayak ni. Kato ayak ning ni dale surah Baqarah ni lah. Nok turun ayak ning ni, kisoh pasal Saidina Ali sakni. Yo dekoh pak kelakue, yo ado pak kok. Lah, yo ore susoh kace jugok pisoh yo buleh sedekoh. Kito nga kebun durian lagi, nga tanoh pitu lagi, getoh lagi, anok bancuk lagi, kito bau kasi yang panah-panah. Allah, misalnyo deh, molek bena di antaronyo. Kemudie lalu tulah di antaronyo, yo buleh dekoh nga banyok tu sakni tu, sapa ayak Tuhe wak turun. Deh, ayak Tuhe wak turun sakni tu gak. Ha, deh, kalu balik pado bahaso kito gak, allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar. Tuhe kato ore-ore yang belanjo harto dio tu, deh, dengan waktu male. Ha, tu nok menunjuk kato male pun buleh sedekoh, kerano ahli sedekoh ni. Nah, bil-laili wan-nahar, dan sapo-sapo dio pulok nafkah infak, duit pitih dio pulok kok jale siang hari. Ha, siang hari deh. Ha, muko sini nok ayat dekoh sekok siang hari. Lagi pulok sirran. Deh, sapo-sapo dio pulok belanjo harto dio pulok. Deh, kok jale senyak-senyak, tak dok sapo dio tahu. Tak dok sapo dio tahu, gi senyak-senyak, yo nikoh. Yo sedekoh. Sebagaimano, yo kito buh duit akaun bank di dale masing-masing. Ambik akaun bank kito, deh, tulih akaun bank apo namo hok di dale terosak, deh, melalui dengan Al-Huda dengan babo canon tu, gi on masuk di dale. Nah, namonyo Asroi, nah, Yusuf. Ha, namo dionyo dah Asroi Yusuf bin Tanakan Omsin. Akaun bank dionyo 0203 655 6, nah, pah tu kit 1461. Ha, gi turun dale tu tak dok apo-apo tu, dio panggil sedekoh atah jale sir. Pah tu Tuhe kato lagi, wa alaniyah, dan sapo-sapo dio pulok infak, makno belanjokan harto dio pulok kok jale tere-tere, napok lah doh. Nah, tak dok buh dale ni. Nah, tak dok wak lagu mano, cumo jupo nga tue, wi berah selalu doh. Ore pakat duk tengok. Ni ore panggil dekoh nga caro tere-tere. Ha, jadi arti katonyo, dale sedekoh ni buleh pak kelakue. Male, siye, sedekoh sir, sedekoh nyato. Pak perkaro ni. Ha, cumo tepak ulamo bahas lah pulok tinggi rendoh tu. Hok mano tinggi male nga siye sedekoh? Waktu male. Nah, apo tu? Antaro sedekoh senyak, dekoh sir dengan alaniyah ni, nga tere ni, mano lebih? Ha, dekoh senyak-senyak lebih. Tapi buke dekoh nyato-nyato, buke tak leh pahalo, tapi afdal nga tak afdal gitu yo. Ha, tu makno pak kelakue. Nah, ha, bilo buleh gunoke pak kelakue di antaro Saidina Ali sakni lah. Ha, dekoh tengoh male sekok, tengoh hari sekok, dekoh waktu senyak sekok, dekoh waktu tere sekok. Jadi pak kok. Pah Tuhe kato nga ayak hok Saidina Ali baco, apo, Saidina Ali sakni tu gak. Tuhe turun ayak ni. Pah Tuhe kato gano? Fala khaufun, apo namo ni? Dah sirran wa alaniyah. Lagi pulok, di antaronyo, dah, apo namo ni? Di antaronyo falahum ajruhum inda rabbihim. Dah, ha, mako adolah balase sisi mereko itu, pahalo Tuhe nok bui gak, tak soh duk bose duk sisi Allah Taala. Ha, falahum ajruhum inda rabbihim, mako balase mereko itu hok sedekoh tu, baik sedekoh senyak, baik sedekoh male, baik sedekoh tengoh hari, baik sedekoh waktu pagi, waktu male, waktu tengoh hari, waktu senyak, waktu nyato. Hok ni pahalo sisi Allah Taala Tuhe nanti nok balah. Duk dio tak soh duk bose. Sebab kato tiap-tiap perkaro, dah, yang kito wak amal di dale dunio ni. Baiklah semaye, poso, baco Quran, zakat, sedekoh, sunat. Dah, gapo lagi? Jamu ore make, selawat Nabi, gi wak haji. Semuo tu kalu kito wak amal ibadat, hok tu kito tak soh harak, tak soh duk tengok tah dunio, buke tepak dio balah. Buke tepak dio balah. Ni kito wak apo-apo nok gaduh nok tengok selalu. Tak soh duk gaduh tengok, kito bui. Sebab Tuhe dio sudoh janji mari siap doh. Falahum ajruhum inda rabbihim. Mako balase mereko tu duk sisi aku. Nah, duk sisi Allah Taala sendiri Tuhe nok balah di akhirat esok. Kito tak dok kacau tengok, kito nanti sedekoh perkaro yo. Nah, mako hok kito sedekoh ni duk di sisi dio, dio nok balah bilo? Kemudie lepah daripado kito mati. Ha tu. Nah, sampai dio kato lagi. Falahum ajruhum inda rabbihim, Tuhe pese pulok. Wala khaufun alaihim. Dan jangelah kamu duk beraso takut. Jange kamu duk beraso takut. Tuhe pese lah doh. Allah, ni nok royak Tuhe pese sendiri, buke cong tigo, cong pak. Dah, buke surat khabar duk pese ni. Buke dio tu dio ni. Tuhe kato, "Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun." Nah, dan tiado ado ketakute di atah mereko itu. Bilo mu ado duk sedekoh lagu ni doh, mu tak soh duk takut lah. Takut-takut ni bendo duk depe weh. Tengok tah dunio ni, kalu ore harto banyok setaro mano pun. Dah ke? Nga kakah, nga maruik pitih, nga gapo kito kato gilah. Dah nga tanoh pitu, nga gapo, nga jerado gapo, nga duit pitih banyok kayo. Tapi kalu duk dale takut, sene dok? Cubo penonton jawab. Sene dok kalu duk dale takut? Tak sene. Ha, pah mari sini, mu duk sedekoh doh, baik waktu male siye, sir nyato, mu tak soh ado takut. Jadi, arti mu kelik ke akhirat esok, tak keno takut apo, tak keno bimbe apo doh. Allah besar fadilat sedekoh deh. Tak ado keno bimbe takut gapo doh. Sapo ni? Tuhe mai ประกัน tah kito doh. Wala tahzanun. Dah, dan jange mung ado dukocito, tak ado keno serabut apo doh. Yo dukocito ni bendo kito nok tinggal. Dah, bendo kito nok tinggal. Sebab ore nok gi Mekoh, ore kayo ke. Nok tinggal gi 40 hari tu gak lepah pese-pese, lepah pese-pese. Ke tengok go tu atik weh, ke wak go ni atik weh. Dah tulung mai tengok rumoh atik weh. Anok kambing lagu mano weh, lembu lagu mano weh. Dah ke anok koli le naik lagu mano weh. Duk bimbe, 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 bimbe. Ha, ore panggil duk bimbe-bimbe. Ni pun sebab tu, yo nok tinggal atah dunio, nok ore nyawo tubik pado nok tinggal dunio, Tuhe mari jawab kato, "Wala tahzanu," mu tok soh duk jiko gapo doh. Mu tok soh duk dukocito gapo doh lah. Tuhe mari ประกัน siap belako doh. Ni hok buwe apo ni? Hok buwe daripado kito ado amale sedekoh. Neh, amale hok sedekoh. Kalu kito duk beraso tok, aku duk sedekoh banyok doh. Neh, duk sedekoh tambung-tambung doh. Jange duk beraso lagu tu. Itu ore panggil perangai iblih nok make แซว kito. Neh, sebab tu ore panggil hok kito duk buat doh nu kito lupo-lupo lah. Tok soh duk bile lah. Sebab masuk dale malaikat siap doh. Kalu kacau duk bile lagi, nok gi jadi rupo ujub ore panggil hok tu. Mai perase ore panggil. Namo sajo. Sebab tu Nabi dio kato jugo. Nabi kato lagu mano? Deh, salasatun muhlikatun. Deh, tigo perkaro. Nabi kato tigo perkaro. Deh, salasun muhlikatun, tigo perkaro yang benaso, yang punoh. Sapo dio amal ngan tigo perkaro ni, punoh lagi benaso. Tak pakat lah. Kalu ibarat nasi ore panggil basi, ore tak make lah. Okey, pah tepung-tepung pun basi doh. Ore tak leh make doh. Tu ore panggil benaso punoh. Mano kato tigo perkaronyo? Yang pertamonyo, syuhhun muta'. Tu, yang pertamo. Syuhhun muta' ni, kupik yang diturut. Ha, tu nok royak ni. Kito reti lah kato diri kupik ni ado belako weh, tapi kupik ni adolah kito turut dio. Ha, bele-bele duk dengar ong katik weh. Deh. Ha, ong namo dengar karo tegak menero gitu lah. Ong katik lah. Ha, buleh apo kok lah tu. Tak ado wi gak. Buleh kito nok royak lain ni, ni seje doh ceramoh ni. Dah. Ha, tu. Ha, bele-bele kito nok tengok, ong katik lah deh. Ha, sekare lo ni duit pun tak leh tahu ako lagi. Duk tahu dulu lagi lah. Ha, 210,000. Jadi maso kat seje doh, yang kito duk nasihat sikit banyok kepado penonton yang dikasihi semuo. Dah, tak leh tahu lagi berapo kok hok baru masuk pulok ni. Tapi tak apolah, walau bagaimano pun hok duk masuk doh tu tak akan free lah. Niat ikhlas tok soh bose lah. Allah Taala akan ganti hok kito duk royak doh. Ha, deh, baik. Ha, kemudiannyo, deh. Ha, kemudian nok royak katonyo, hok Nabi kato, tigo perkaro yang punoh. Neh, sapo dio gi pakai tigo perkaro ni punoh. Mano kato punoh? Tigo perkaro. Yang pertamonyo, syuhhun muta'. Kupik yang diturut. Ha, kupik yang diturut. Kito reti pado hadis ni kato. Nah, kito reti pado hadis ni kato, diri kupik tu Tuhe jadi tabiat semulo jadi lagi doh. Nah, Tuhe jadi tabiat semulo jadi lagi diri kupik tu. Ha, bilo yo jadi tabiat semulo jadi lagi doh tu, tak nanggung kito tak usaho wi kupik kito tu tubik pado bade kito. Yo ado jugo tepak dio suruh kupik pun, kupik ngan mene ngan musiak tu suruh. Ni hok bendo baik lagu ni, suruh kito pakat tulung-menulung, sokong-menyokong, ta'awanu 'alal birri. Nah, ha, pakat tulung-menulung atah bendo baik ni. Ha, kemudian, nok royak kato, reti kato syuhhun muta' ni kupik yang diturut. Nah, jadi reti kato kupik ado milik masing-masing. Ni cubo kito dalil tengok. Nah, dalil kito tengok kato ore beranok mari panah-panah. Nah, ore beranok mari panah-panah yang tubik pado punggung ibu dio, tengok kepah belako tange. Deh, penonton kasih semuo. Kepah belako tange. Tak buko doh, nok nunjuk kato saye. Nah, nok nunjuk kato saye. Ha, tu dio. Pah tu kuah, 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 kapak cik. Ni ore panggil arti kato kepah ni. Ha, saye deh. Ha, saye ore panggil. Ha, tu nok royak kato. Tapi keno usaho lah hok diri saye kito tu jadi boroh. Deh, sebab hadis Nabi pun yo sebut. Nabi kato, sapo-sapo dio boroh, ore ni dekat dengan Allah, yo dekat rahmat. Nah, sapo-sapo dio boroh, ore ni hape dengan Allah. Sapo-sapo dio boroh, ore hape dengan Allah dan hape dengan manusio. Manusio pakat nok saing. Dio ore boroh hok jale molek ni. Nah, jadi bilo hape dengan Allah, hape dengan manusio. Nah, pah jauh hape dengan syurgo, jauh daripado nerako. Allah, penonton dikasihi semuo tengok deh. Bermulo ore boroh ni, hape dengan Allah, hape dengan manusio, hape dengan syurgo, jauh daripado nerako. Bermulo ore kedekut pulo, Nabi kato. Bermulo ore kedekut ni adolah jauh denge Allah. Jauh denge manusio, manusio beci ore kedekut ni. Bilo jauh denge manusio, jauh daripado syurgo dan dekat denge nerako. Wi, ore kupik ni suk di nerako jugok wi ni. Tengok tu lah tu, tengok, tengok tu. Hok dio kupik kelajok, hok wajib tok wi jugok ni. Ha, tu tepak denge nerako tu. Okey. Ha, tengok suk situ jugok wi deh. Mari kepado mari-mari bilo-bilo sapa suk situ. Ha, kemudie, hok tepak syahid kito nok mano? Yang pertamonyo, kupik yang dituruk. Di kupik tu takdok apo, milik masing-masing ado belako, tapi kito turuk kupik kito tu. Duit belano sapa 5 juto, gi wi 5 kok. Pare-pare ore bowoh ke lagu tu pun tu. Neh, ha, kalu duit ado 100 kok, wi 5 kok nasabah. Baru masuk nge dio. Neh ke? Ha, ni duit dale bank. Pah duit dale bank hok lepas 5 juto tu. Kalu tok jadi belanjo infak maso akhirat, tok soh harak lah kato duit tu nok jadi buleh tulung kito di akhirat esok. Tu penonton yang dikasihi semuo. Deh. Pah yang keduo, hok Nabi bile ore punoh lagi. Mano? Iaitu ore, apo namo, wa hawa muttaba'un. Makno ore ikut hawo nafsu. Allah, yo turuk sungguh nafsu dio. Yo tok bahas doh kato halal hare, tok caro doh. Asal nafsu yo nok, yo turuk. Nafsu yo nok make, yo make. Nafsu yo nok tido, takdok kiro subuh tok subuh, yo turuk nafsu sungguh. Ini hok Tuhe maroh, Nabi maroh. Nabi kato, wa hawan muttaba'un, makno, neh, apo namo ni, nafsu yang dituruk. Kito turuk nafsu sungguh. Okey, duit banyok lah, tapi saye, sapa jakak tok keluar. Royak lah kato le kubur, Mungkar Nakir mari nok tanyo maye, mai kok palo, palo kato, so marilah, aku duk semaye, aku takut Tuhe sini doh ni. Mari pulok lek kane, kane kato lah, Mungkar Nakir tok soh masuk lah, beloh lek kane aku ni. Aku duk sedekoh sikit banyok jariah, sedekoh wak koloh, sedekoh wak pondok, wak masjid, wak balasoh. Deh, sedekoh pulok doh apo namo ni, bangune nok wak sekoloh Raudhatun min Riyadil Jannah. Ha, di Gele Pasir dekat nge Towok tu. Deh, aku duk sedekoh, aku duk takut sini doh ni, Mungkar Nakir. Mungkar Nakir nok masuk tok leh. Tapi kito duk dengar gini doh ni pun, duk beraso saye situ, duk turuk nafsu situ. Ha, ni ore pai hok lagu ni Tuhe maroh, Tuhe murih. Nah, diri nafsu tu keno ado belako masing-masing. Ado nafsu tok leh gi jugo. Kemudie tepak hok jadi Nabi marohnyo ialah di segi kito turuk hawo nafsu kito. Ha, situ tepak dio maroh. Ingat molek penonton deh. Pah so lagi, so lagi, wa i'jabul mar'i nafsihi. Yang tigo. Mano? Perkenan oleh seseore akan dirinyo. Ha ni. Habih hok kito duk sedekoh doh, kito duk infak doh. Deh, ha baru ni wi ko masjid Lubuk Die. Deh, bangun serayo. Pah wi baru ni pulo doh di apo namo ni, Pulau Posu Bisu nu. Deh, hok kolek eh. Pah baru ni wi ko babo Zoo, ha wi ko babo apo namo ni, ha babo Nawawi. Deh, hok duk buat banyok tepak doh. Hok tu kito doh keno gile doh. Duk senyak-senyak doh. Ni duk kacau korek-korek, namo aku banyok doh, aku banyok doh. Jadi masuk ore panggil perkenan oleh seore akan dirinyo. Namo ujub hok tu. Diri sedekoh molek doh. Diri infak tu molek doh. Tapi hati tu duk raso keno. Hati duk raso banyok, takdok apo doh. Aku gini, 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 gini. Duk raso buleh. Raso tu, raso ni. Ha, ni ingat, ingat Tuhe murih, Tuhe murih deh. Jadi amale kito pun masuk dale sio-sio lah sebab kito duk mai perase. Takdok ingat taufik Tuhe doh. Sebab itu, buleh sedekoh sekok, buleh 2 kok, buleh sama, buleh 10,000, buleh 5,000, buleh 200. Ingat dale pertolonge Tuhe. Nah, dale pertolonge Tuhe. Sebab sidang penonton yang dikasihi semuo. Nah, di dale keadae kito duduk sedekoh apo baik, wak amal apo lah baik, kito keno ucap, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nah, gapo kalu balik pado bahaso kito? Tiado ado jale kito nok heloh, nok lari daripado maksiat. Dan tidok ado kekuate buleh kito nok wak amal. Baik nok ngaji, baik nok poso, baik nok semaye sunat, nok semaye jemaoh, baik nok sedekoh. Tu wala quwwata, tidok ado kekuate aku nok buleh sedekoh, nok buleh wak bendo baik. Illa billahil aliyyil azim, melainke denge pertolonge Allah Taala. Ha ni. Melainke denge Tuhe tolong. Doh Tuhe tak tolong, tak leh nok buat. Tengok ore duk tepi masjid lek-lek doh. Ore duk be, ore duk qomat. Kaba be masuk Zohor doh. Ho. Bodoh start qomat doh. Ho, bodoh start sudoh doh. Tak leh naik, tak leh. Hok duk jauh ratus sikang hari. Kade-kade wak tukak dio tarok. Buleh sapa kepado jemaoh. Apo tu? Denge pertolonge Tuhe. Ha, sabit kato, buku Taufik ni tak dok keno kayo, tak dok keno hati kayo sesok dok. Nok wi Tuhe tolong tu payohnyo. Kemudie nok wi kato, hok kito duk buleh sedekoh sikit banyok. Baik di masjid ko, di balasoh ko, doh, di Pulau Cik Mudo baru ni ko, doh, atau di mano sajo hok kito duk wi doh tu, atau hok kito tak dok wi caro lesok, kito wi nge caro wak puluk gapo. Tok soh duk bile-bile, tak keno bile-bile doh. Oh, ini 45 tahun lepah doh pado royak. Oh, aku wi doh sejik tu 4,500. Oh, duk kacau bile bakpo lagi doh. Yo tu, oh, kacau wak hal ni keluar doh. Aku nok wi pulok 3,000. Tak dok, duk keno bile, duk keno apo doh. Hok tu pakai senyap-senyap. Pah yang keduo pulok, kito ingat, mak kito bui doh, tak dok jadi ore lain. Hok kito sendiri jugo. Untuk diri kito masing-masing jugo. Ha, doh, sebab kato sak ni lah. Nah, dekoh senyap-senyap buleh membadankan kemarahe Tuhe. Adopun kalu kito dekoh nge caro tere-tere pulok, Nabi kato jugo. Cabut pah 1,000, ha, ambik masuk sejik. Hati niat molek. Tapi wi depe demo tu ore panggil tere-tere. As-sadaqatu, nah, alaniyah. Bermulo sedekoh yo tere-tere ore napok. Tapi hati bersih lah. Hok ni yo kato lagu mano? Junnatum minan nar. Junnah ni ore panggil apo namo ni, penepih. Jadi dinding pado api nerako. Ni nge sedekoh. Sabit sedekoh sebutir ni beranok bendo baik tak banyok mano. Pah bendo hok baik, bendo hok yo beranok, bendo hok tubik nge sedekoh tu, semuo hok manusio nok lako-lako. Penuntun dikasihi semuo. Nah, ha, tu buleh berapo doh? Alih tahu kok? Tak tahu, Ustaz baru duk mandi. Baru duk mandi. Ha, baru duk mandi deh. Tak leh tahu lagi penuntun deh. Ha, tak apolah, nanti kito royak akhir sekali lagi pulok. Hok duk wi doh tak dok gapo lah deh. Ha, masuk lebih siap doh. Ha, di antaronyo, deh, nok royak katonyo, semuo dale sedekoh sebutir tu, semuo hok kito manusio tu nok lako-lako. Cubo tanyo penuntun rama-rama. Nok mano nge Tuhe maroh, nge Tuhe redo? Ha, cubo penuntun jawab. Jawab Tok Ji Nang, kalu nyo ado. Ha, Tok Ji wi Kak Na, jawab. Kak Mah Beok, kalu ado, jawab nok mano duo ni. Beheng Kak Dah, nok mano duo ni. Ha, hok duk tengok, kalu nyo tengok. Ikutlah penuntun mano-mano. Tentu kito jawab nok keredoe Tuhe. Sebab kelimoh redo ni yo temu hubung denge syurgo. Bah kelimoh redo ni pulok penuntun, yo masuk syurgo esok-esok tak habih jugo, separuh suku jugo. Doh, separuh suku jugo. Ambil tak benar sikit. Ha, sebabnyo ore panggil kelimoh redo ni, manakalo kecek kapo kito, Tuhe puah hati lah, kecek nok wi napok. Doh, yo supo denge syukur jugo. Jadi, di atah dunio ni pun kito nok nok. Duk le kubur pun kito nok nok. Le syurgo pun duk nok tak habih lagi. Tengok tu. Nah, sapa Tuhe kato lagu mano dale hadis kursi dio? Nah, dale hadis kursi dio. Tuhe katonyo, dale hadis kursi, bilo puok kito buleh masuk belako dale syurgo, kemudie Tuhe tertawa. Nah, Tuhe kato lagu mano? Maza turiduna. Hei, puok mu rama-rama ni, yang duk dale syurgo doh ni, mu nok gapo lagi? Mu nok gapo namo lagi? Padahal duk dale syurgo doh. Ado nge bare make ni, nge minum ni, tepak duduk, nge katil mah, bata pun mah, mah lako-lako. Pah bini pun namo mah, boh mah bih. Okey, duk nok gapo lagi? Sene belako sapa bini buleh beribu ore bini. Lo ni nok bini duo ore pun susoh. Denga tek weh hok duk kat tua tu, di ประชาสงเคราะห์ tu. Nah, akak-akak denga tek, yo doh tosak belako tu. Kito duduk dale keadae kak tua doh tu keno banyok denge amal ibadat doh. Nah ke? Ha, pakak-pakak duk denga, namo duk balik tengok muko lain tu. Ha, kalu raso tak dok lagi kito, ako bank duit kito tak dok, kito aze lah. Aku tubik ni, aku nok sedekoh lah. Nah, nok sedekoh tok banyok. Lebih ado dek saham kito, kongsi kito dale bangune daripado Raudhatum min Riyadil Jannah, satu bangune nok wak sekolah tahfiz, dan untuk anok yatim lagi dan fakir miskin, ore tuo-tuo gapo tu. Ha, kito ni ado dek saham dale tu deh. Ha, tu nok royak kato bilo Tuhe kito tawa, maza turiduna, puok mu rama-rama duk nok gapo lagi ni? Kemudie ore duk dale syurgo jawabnyo, fayaquluna. Kato ore duk dale syurgo, ridhaka, keredoe Engkau. Penonton dikasihi semuo, jange buku redo ni deh. Kito keno mitok Tuhe sokmo redo. Tengok dale semaye ke. Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Tengok tu. Duk mitok wi Tuhe redo dan mitok pulok syurgo. Ha, tengok tu. Sah tok sah buku redo? Pah kemudie, nok tanyo redo denge murko ni kito nok mano? Tentu kito jawab nok keredoe Tuhe. Ha doh nok keredoe Tuhe, sedekoh, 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 sedekoh lah. Infak lah, tamboh buh un dale tu lah. Hok wak doh, lupo-lupo. Tok soh dok kacau ingat lah. Ingat tu runtun hok baru, ku tok sedekoh lagi. Ning mulo-mulo sekali. Ha, tu hidup situ. Sebab bendo ni dapat keredoe oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pah ye keduo nok tanyo pulok. Nah, nok tanyonyo di antaro dinding api nerako denge tok dinding nok mano. Tentulah kito ore Isle ni atau ore kafir pun supo nok paga daripado nerako, jange tepuh kito. Tu dinding. Api nerako ni panah, panah, panah. 3000 tahun. Sapa Jibril teriok, pucak jupo nge Nabi satu ketiko, Nabi tanyo, "Geno Jibril? Deh, aku tengok mu pucak hari napok naling, napok getar." Jawablah Malik Zabaniyah kato, jawab kepado Jibril kato, "Sebab aku teriok, aku pucak hari ni Muhammad, kerano aku dengar nerako Jahannam 3000 tahun nok menyesok ore sore-sore. Allah, yo baka 1000 tahun wi jadi meroh, yo baka wi jadi putih 1000 tahun, yo baka wi hite kelik 1000 tahun. Jadi 3000 tahun, 3000 ปี." Busi sebutir situ. Tu nerako Jahannam. Sade apo Jibril teriok. Jibril napok keta, napok naling royak Nabi. Berak tok berak kito api atah dunio 5 minit cuh. Nyalo meroh nyalo nok pege tok leh doh. Ha, sebab itulah di antaro penonton dikasihi semuo, cubo kito wak gambar. Nok mano dinding api nerako nge takdok dinding? Tentu kito jawab nok dinding. Ha, nok dinding, sedekoh, sedekoh, sedekoh lah. Pah nok tanyo gi pulok deh. Ha, di antaro lagi. Nge sebab sedekoh pulok doh. Dale sebab nge sedekoh tu pulok, kato dio, deh, buleh duk woh naunge arah. Ye takdok ado bayange di akhirat esok. Pah, cubo penonton wak pikir mari. Loning tok soh kito kato di akhirat esok, panah pukul 11, pukul 12 nok tehe tok leh doh. Pah dek nung, nah, dek nung tu nok royak kato satu hari di akhirat 1000 tahun dunio. Kana miqdaru alfa sanatin mimma ta'uddun. Makno satu hari di akhirat nisbah kalu ukur dunio 1000 tahun. Pah, kalu jemo panah, yo tok mati doh. Ha, bilo yo takdok mati saat ni tu gak, denge kito ado pahalo sedekoh, buleh duk woh naunge aras. Pah nok mano baye ye ado di akhirat arah denge takdok baye? Tentu kito ore mukmin jawab, nok ado baye arah, buleh duk di atah palo kito. Ha, apabilo nok tu, sedekoh, sedekoh, sedekoh lah. Neh, ako bank ye ado siap doh. Ha, deh, di antaronyo 023, 02 03 65 56. Deh, 1461. Ha, begitu di antaro tepak hok kito pengukur. Pah setengoh riwayat lagi. Ore ye sedekoh ni pulok, deh, timbe berak amale kebajike. Deh, timbe berak amale kebajike. Pah Tuhe pun doh royak siap doh. Fa amma man, apo namo ni? Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatir radiyah. Dan adopun ore berak bendo kebajike, mano kebaike ni, yo hidup fa huwa fi 'isyatir radiyah. Hidup yo le sene lini, dale keredoe Tuhe. Yakni syurgo. Syurgo lah berak kebajikenyo. Sebaliknyo kalu ringe kebajike, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Dan adopun kalu ringe denge kebajike, erti berak kejahate. Ore ni masuk nerako Hawiyah. Pun nerako Hawiyah ni tak nok kecek doh, Tuhe royak siap doh. Wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah. Apokoh hakikat Muhammad mu tak tengok ko? Nerako hawiyah ni lagu mano? Iaitu narun hamiyah, iaitu api duk lu, lu, lu. Pah kito wak pertimbange duo ni kito nok mano? Berat kebajike denge ringe kebajike. Tentu kito ore Isle yang ado ngucap limo syahadah, ado akhirat, ado syurgo nerako, tentu kito jawab nok berat kebajike. Pado nok berat kebajike, sedekoh, sedekoh, sedekoh lah. Napok doh tu pun tu. Tak kato demo ambo pun lagu tu lah. Sikit pun tak apo doh, wi ado jugo. Sejik tu ratik, situ ratik, situ ratik, wi ado belako, wi ado banyok. Cubo kito tengok satu kisoh. Sayyidina Uthman. Nah, maso koh pere Tabuk. Pere Tabuk, negeri Tabuk ni, Tabuk ni kalu kito kecek mudoh ko. Nah, Tabuk ni kalu kito kecek mudoh ko. Nah, yo dekat negeri Syria ni. Ha, di hujung-hujung di Madinah. Ma, deh, perjalanan ni beratus-ratus kilo. Nah, perjalanan ni ratus-ratus kilo. Tapi, nok royak kato dio saat ni infak harto dio saat ni tu, kok jale fi sabilillah, banyok mano yo wi Nabi? Yo wi kepado Nabi kito Rasulullah sallam ni, Sayyidina Uthman, dio winyo 2000 dinar. Allah, tu ore paling munasabah ngan ore kayo. 2000 dinar yo infak, yo sedekoh kepado Nabi, curoh di atah ribo Nabi, maso ko Nabi nok gi pere Tabuk, dekat-dekat ngan negeri Syria. Deh. Yo wi 2000 dinar. Pah kalu kito kiro lah ni 1 dinar, deh, 1 dinar, mano dinar yo guno duit mah lah. 1 dinar adolah di antaronyo, 1 dinar tu adolah di antaro, apo namo ni, 1000 kok lebih. Ini maso sapo lagi? Ado maso nok padu doh? Ha, lamo nok padu. Ha, tak apo. Ha, penonton dikasihi semuo deh. Ha, di antaro. Tak apo, yo mari dulu. Ha, deh. Ha, penonton yang dikasihi semuo, yang apo dikasihi semuo, muslimin muslimat yang dikasihi semuo, tu cubo kito wak renung, kito pikir mari. Jadi 1 dinar ni 1000 kok lebih. Pah yo wi 2000 dinar. Arti ore panggil 3 juto lebih. Duit untuk Nabi nok gi jale fi sabilillah dale peperange. Pah tu yo kerok pulo uto. Pah uto tu buke kato tak siap. Siap ngan pelapik, ngan pak pege, ngan gapo. Banyok mano uto dio wi? Kato 2000 eko. Ha tu, 2000 eko. Sabit hok kito duk sedekoh banyok, hok kito duk puaso banyok-banyok, kito tita sobak taro mano, taro mano. Ha, tu nok royak kato deh. Taro tu. Sabab tu bilo yo bui lah ke Nabi 2000 dinar, 2000 eko uto, untuk jale gi. Untuk gi jale gi kepado pere Tabuk. Mako bilo Nabi terimo daripado kherak sedekoh dio, Nabi kato kepado Sayyidina Uthman, "Hei Uthman, mung kemudie lepah pado ni, mung takdok apo-apo doh. Ha, takdok ado lah, apo namo ni, deh, kejahate bagi mung doh." Ha, tu nok royak kato besarnyo yang Nabi puji kepado Sayyidina Uthman. Sayyidina Abu Bakar pulo begitu jugo. Sapa curoh di atah ribo Nabi. Deh, belum dana. Sapa Nabi tanyo, "Ado lagi di rumoh bare?" "Takdok doh. Kecuali kalu ado gak Allah Taala denge Rasul doh." Deh, Allah Taala denge Rasul yang ado. Itu nok royak katonyo, ketinggiannyo ime mereko masing-masing. Deh, oh, Nabi kato tak leh, keno taruh hati ko anok bini mu rumoh tu. Ha ni penonton dikasihi, sebab kato sikit banyok yang kito duk keluar, sikit banyok yang kito duk bagi tu, kito tak usoh beraso kato banyok lah. Nah, ke? Tak usoh duk raso banyok. Kito raso banyok, yang jadi kok lain. Nah, yang jadi kok lain. Sebab tu di antaronyo, kito tilik ore atah pado kito tu. Ha, taro tu dah. Tu nok royak tu di antaro sedekoh tu, banyok perkaro hok yang lebih pado kito. Hok kito nok, hok buleh pitulunge kito. So lagi, antaro sedekoh jugo, nah, antaro sedekoh jugo, ringe hisab pe. Ore panggil tanyo menanyo oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Soal menyoal lah. Tapi denge kito infak, denge kito ado harto kekayae kito sikit banyok, kito infak, kito sedekoh. Nah, kemudie, jadi esok-esok denge melalui sedekoh kito tu, Allah Taala tak akan tanyo menanyo kito, tanyo soal-soal tu jadi banyok. Sebab apo? Sebab kito ado infak, kito ado untuk sedekoh kepado jale fi sabilillah. Pah kalu kito tanyo nok mano duo tu, tentu kito jawab nok-nok, apo namo ni? Ha, nok-nok adolah hok tak keno tanyo banyok. Lo ni kito gi situ gi sini. Nah, pasal hok kito tanyo cak kali raso nok murih doh. Nah ya, pai Nara, naik koi dubat tengok, katonyo pocok, kato, banyok perkaro. Nah, tok sedoh. Ni apo ko akhirat lagi? Ha, apo di antaro duo ni kito wak pertimbange. Nok mano kito kelik ko akhirat esok, tanyo soal banyok dengan tok keno tanyo. Nah, ha, tentulah kito keno jawab kato, Waalaikumsalam. Tentu kito jawab kato kito tok se soal. Ha, tok se soal ialah dengan amale sedekoh. Nah, mako kito lah infak jugo harto kito kepado jale pi sebab lebih bagi. Nah, ha, apo namo ni, ustaz kito bersamo tue pondok akan bangun sekoloh, apo namo, Raudhatun Tahfiz, Raudhatun min Riyadil Jannah. Ha, dah di Kapun Pasir, kat nga Towok tu, bersamo dengan ambo pado ni yo lah. Ha, tue sapa sendiri dah. Ha, masing-masing lah. Ha, ambo doa sikit banyok. Ha, kito ambik buleh amal dari maso hidup dan lagi-lagi pulo kito buleh sapa-sapa teluk cek ore lagi. Sebab yang harto kito milik banyok mano pun kito ingatlah buke hok kito. Ha, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Tuhe kato bare yang ado pado kamu ni harto nikmat pun Tuhe wi kito ni, tak ado adalah minallah. Tuhe lako-lako, tak ado hok kito sikit habuk. Apabilo tak ado hok kito sikit habuk, Tuhe infak, Tuhe suruh belanjo, mako kito belanjolah. Kalu kito tok belanjo, saloh ore panggil. Ha, kalu hok wajib sapa balas di akhirat esok. Kalu hok sunat, kelebihe setaro mano pulo. Duk oyak sok mudoh bab sedekoh. Ha, tu di antaronyo ingat molek, buke hok kito dok, cumo kito milik sebagai amanah. Ha, sebagai amanah. Pah kalu kito duk bui duk gapo, tak ado apo Tuhe janji nok ganti. Wa ma anfaqtum min khairin, nah, fahuwa yukhlifuh. Sapo-sapo dio belanjo harto kito, nah, sapo-sapo dio belanjo harto, nah, ha, kok jale fi sabilillah, jale Tuhe redha, jale untuk nok meninggi ugamo Allah, mako ore ni Tuhe kato, fahuwa yukhlifuh, aku nok ganti. Ha, terimo ganti tok soh bose. Pah buke ore lain duk berjanji, Allah Taala sedio janjinyo. Ha, begitulah.